Herkes Abubakar'ı görünce o sempatik hareketleri, saf yüzü ve yırtıcı futboluyla herkes Abubakar'ı seviyor. Müthiş bir performans sergiledi Porto'da. Beşiktaş'ta parladı, yükseldi ve Porto bunun ekmeğini sürdü. Porto'nun genel yapısı da şu, bu tür oyuncuları parlatıp Avrupa piyasasına sunmak. Yüksek maliyetlerle bunlardan kazançlar sağlamak. Hazır kıvama gelmişken Abubakar'ı satmak istiyorlar. Bunun için de 20 milyon euro civarı bir rakam belirlemişler ve pazara sundular. Ancak şu ana kadar Abubakar için bir teklif 1-2 kulüpten olduğunu biliyoruz ama 20 milyon euroyu verecek bir kulüp henüz çıkmadı. Beşiktaş da diyor ki nasıl olsa Abubakar Porto'dan aldığından çok daha iyisini kazanıyordu burada. Burada da çok mutluydu. Biz de ondan memnunduk. Eğer siz satamazsanız Abubakar'ı, biz 20 milyon euro verme şıkkımız yok. Biraz kıkırdağında da belli bir problem var. Beşiktaş bunu da biliyor. O riski de almak istemiyor. Almamıştı zamanında da. O yüzden kiralama diye düşünürseniz Beşiktaş olarak bizi birinci sıraya koyun şeklinde bir beklentisi vardı. Porto'nun da ifadesi şu yöneticilerinin. Biz Abubakar'ı satmazsak size yeniden kiralamayı düşünebiliriz. Çıkan haberler doğru değil o zaman. Yani bitti, anlaşıldı. Yok yarın geliyor falan filan. Ya ben Beşiktaş'ın hem İstanbul'daki kampına hem de Slovakya'daki kamp dönemine bir futbolcu bu anlamda bir Abubakar'ın katılacağını düşünmüyorum. Gelişmeler olursa da Temmuz ayının içerisinde olur. Gayet net. Satılmazsa Beşiktaş'ın şansı var.